ootas kõik ja sõidame Mudila poole. Mõtlesin, et võtame teid ka kaasa, et siis on meil nagu tegevust, mida teile näidata. Ja ma loodan, et mul on meeles seda kaamera kastasida. Sest noh, eks me kõik teame, mul on kolm last ja väike beebi, et vahepeal nagu ununeb ära see kaasa võtta või üldse välja võtta, sest et tegevust on nii palju. Ja... Aga loodan, et Toni tuletab mulle meelde ja et äkki lapsed ka tuletavad meelde, et vahepeal ikka filmida. Nüüd jõu, Luna ka siin ja Isi siin ja Noora siin. Ja mis kõige tähtsam, meie väike netu on siin. Tutub ilusti. Ja õnneks Mudila ei ole väga kaugel. Et see on nii hea, et netu jäi magama. Et nüüd kui me sinna jõuame, siis ta on värskalt puhanud. Ja saamegi seal möllama hakata ja lapsed tahavad kindlasti ka ujuma minna. Mida me ka teeme, kuigi vist ei ole vesi veel nii soe praegu. Aga jah, me praegu siis sõidame edasi. No Luna, kus me jõudsime? Nii Mudilasse! Luna on nii rõõmus. Noora ka vä? Jõudsimegi, lapsed ei suuda hingatagi. Nii rõõmsed on. Mitu siin nii tublikene. Nii, meie nüüd saime siin istuma kuskile viludesse. Toni läks lastega vetsu. Muidugi, ilmselgelt nii kui kohale jõuad, siis on vaja ju vetsu minna ja siis on veel see hea tõstavad juua ja siis tuleb juba kakaeda ja on nii või. Nüüd tahtis ka juba süüa ja siin me nüüd siis oleme. Ootame nende järelt, chillime nii kaua. Rahvast on räigelt, nii räigelt on rahvast. Et suht raske oli mingi kohta leida, kus oks, mis oks viludas ja selline. Aga loodame, et väga järjekordi pole kuskil niimoodi. Chillime siis siin igaua siin. On või? Nüüdki. Lapsed tulid ujumast tagasi. Nüüd on snacki paus. Sõivad siin kõhu täis. Ja siis me vaatame muid asju. Ja nüüd, Sildi, me oleme nüüd uudi Mudilaste, kui sinagi oli. Sildile. Nii arvas. Netu siin veel natuke... No natuke pahandab, aga praegu püsib, ta tahab seda pakki kätte saada raudselt. Juhitab siin. Aga rahvast on ka nii palju, ma korra näitan. Ka korralikult rahvast. Nom nom. Praegu snäkib paus. Kas keegi banaani tahab ka? Mina panin juuksid kinni, panin särgi peale, sest et mul need ujukad on praegu väiksed, sest et noh, ma imetan. Aga seda? Aga noh, kui ma selle ära lõpetan, siis need ujukad on just parajad olla. Ossa, Luna! See võib olla. Rohkem pingule tõmbama, tuleb jõuad nii... Proovi otse hüpata. Ma ei soo! Ei ole hullu! Juba, siin oled ka varsti, jah? Lähed või? Mina ei taha minna. Nalja teed või? Lähed ikka? Ei taha. Päriselt ei taha või? Jah. Ei taha nii hüpata nagu Luna või? Aga mina ei taha, aga mina ei korda, et ma ei taha, et ei poiss teeks. Ei teegi keegi sulle. Sina tule poissi asemel. Ossa! Kuidas oli? Nii väsitab. Kuum on ka täna, jah. Nüüd tulime siia kuskile siseruumi. Ma ei tea, kas te kuulete mind üldse. Neid üritab magama jääda, aga sellises lärmis vist väga ei jää. Või siis vastu pidi just jääda. Luna siin jõuta hakkama saada. Kusel? Kõigil on kuum, aga siin on hea jahe. Nad just hüppasid ka, siis hakkas eriti kuum. Tahavad nüüd uuesti ujuma minna, aga vesi oli jääkülm. Et me tulimegi seda ära, siis neil hakkas nii jahe seal. Aga vaatame, äkki lähevad ikku ujuma. Kas sulle meeldib see ka või? Näiteks oli vaatata seda, et ta võtta ohtis siit. Ja telefoni võtta. Noh. See meeldib see jah.
No, filmi siis. No Luna, kuidas sul läinud on siin? Valesti. Tegelikult õigesti. Õigesti? Sul on läinud õigesti? Hästi. Kas on, räägi, mis sa teinud oled? Issiga on läinud sinna patuudi peale hüppama. Ja siis issi ostis mulle jäätist. Mis veel? Sain veel seal patuudi peale hüppata. Vaatake sinna. Ja seda ma filmisin. Ja seda sa filmisid. Mida ma veel tegin? Kuhu sa nüüd edasi tahad minna? Ma ujusin ka. Ja seda ma isegi ei saanud näidata, aga nüüd kui enne ära minekut lähme käima ujume veel. Ja noh, nemad ujuvad. Ja siis? Siis filmime ka. Võtate kaasa selle ka kaamera, siis issi filmib äkki. On jah. Tšau! Tšau! Seal troogel veel tuleb. Ja nüüd juhub siia poole, näed seal suur. Mis sa teed siin? Mis sa teed siin? Tšau! Nõnju! Jaa! Lapsed naudivad nüüd patuuti, mis on ainult neile. Vau! Ei ole ainult neile, issi ka! Issi ka? Sest! Sest oli üles! Wow! Oh my god, Luna! Jah! Isi ka äge! Imme! Mul oli natuke valus, aga ei tule hullu! Okei, tubli! Me harjutame seda, et kui haiged saavad, et siis iga asja peale nutu ei hakkaks. Oh my god! Ai! Luna, sa pead ootama, kui Luna eest ära tuleb. Ui, ui, ei tule, Luna! Ui! Jaa, ta enne ka tuli! Ja ootama, kui teine eest ära tuleb! Ära siis hüppa äkki niimoodi! Ma ei jõua üles tulla! Pole kindel, kas ma üldse mingis sinna! Oi! No Tõni, kus sa oled? Rebotel. Puhkad, jah? Jah. On seal jahe või? Jah. Oi, oi, oi. Vaata, õhkeid läbi igalt poolt. Jah. Siin saab õiged ka. Soob, soob. Joo, ette vooti, kui ma nägin, kus sa kukkusid juba. Tšau! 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 Lähme jookseme siit otse niimoodi. Aga siit kukkub, see on päris valus. Ma nägin juba noore kukkus. Nii hull nüüd ei ole, et... Ma ei taha beebile kukkuda peale! Ei saa kukkuda seda, vaata nüüd! Jooks kergi sile! Oi, oi! Oi, oi! Vaata seda! Ära tee! Okei, ma ei tee! Sina laulad siin või? Arva, sa oled. Palun. Nii taha. Põm, põm, põm. Seda tema välja võtaks siin või? Tõmba! Oi! Siin on hobused. Meie küll sõitma ei läinud, aga me tegime pai. Ja nüüd te lapsed siis turmivad seal. Need üle laulab siin. No Noora, mis teed? Mängid või? Sina ei taha vette minna täitsa või? Noora! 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 No
Aga Luna ei saa kooli minna, siis nii külm on ta jaoks. Ei saa küll, aga ma ei saa, mul tulevad jaad vastu. Kas lähevad? Lipisevadki järgi. Pane rohkem siia. Ülesse poole see siia. See rõngas. Kätte alla. Külmetab. Nii, tulime siia suuremasse basseini nüüd, aga siin on palju külmem. Noora külmetab ja kannatab ära lihtsalt, homme kõik haiged nii kui nii. Jah, külmapärased jooksevad järgi. Ruttu, kätte rutid. Kus see on? Istu. Luna, võta rõngas ära. Nii, istuge. Ei, sa võid sinna kaistuda sinna peale. No, kuidas oli? Külm või? Nüüd sooja nege, jah? Nii, selleks korraks on siis käidud. Tulime tagasi autosse. Ootame siin Neitu järelt. Neitu magab. Ja koos otsustas teha siis pika uinaku. Ma ei tea, miks just nüüd, sest et me tahaksime koju minna, aga proovime ta panna sinna hälli ja äkki magab seal edasi, aga väga ei usu, aga või proovime ikka. Mis sa soovid öelda? Midagi, lihtsalt otsin, et sa näitaks mind ka. Kas sina, Noora, soovid midagi öelda? Räägi, mis me tegime täna? Oli äge või? Juhu, toriseb. Lapsed on väsinud, Noora toriseb, aga Noora toriseb kogu aeg, et see ei ole midagi uut. Aga jah, ma arvan, et selleks korraks on siis kõik. Ja see oli meie väike pudirareis. Järgmine aasta tuleme uuesti. Aga jah, selleks korraks on siis kõik. Näeme järgmis videos. Tšau!